Simpson, uniongyrchol chwilio am Doniw tu cefn I Flint. Doniw yn y cwrt Cosby ar ei droed de, Dion Doniw'r ergyd, dylio wedyn yn well. Bas uniongyrchol tu cefn i'r cefnwr de. Doniw dangos I gyflymder, mynd heibio. Wedi droed de na, ddim yr un gryfa. Doniw, bas wych allan I Wyn sy'n chroesi tro matag at y postyn pella. Griff John ar bened ar draws. Mae'n frwydr yma Bell yno. Acrobataeth! Gan Fidel o'r gol o didog. Gan y blaenwr ar fenthyg o Lerpwl sy'n ryfedd bod ei gyd yn cymeradwyo y gol yna. Wyn, dawle tir mewn unwaith eto, mae'n Bell yn disgyn I Cartwright. Os y gyfle mae'r ail I Caernarfon, mae'r methu y targed o ddydd a llath. Dylio hwnna wedi dyblu mantais y cofis. Bell mynd yn uniongyrchol, mae O'Rourke. Ond mae Bell yn disgyn I Ben Wyn, mae heibio I Webb. Methu'r targed. Ben Wyn. Yna flaen O'Rourke. Amgylch Webb. Wneud yr ongl yn dyn. Methu'r targed nath yr ymosodwr. Roedd da gan Caernarfon Cartwright. Rhyddhau Wyn i'r cwrt Cosby. Thynnu nôl I Joe Fo. Groesia dim tuag at y postyn pella. A dylio Fidel O'Rourke. Disgwyl I ail o'r noson. Joe Fo. Heibio I Flint. Thynnu nôl I Edwards. Sgwar. Garymel y cwrt Cosby. Mae Gossett ar ergyd. Yn bell o'r nod o'na. Lewis Webb yn poeni trona. Cheryl Foster di anafu, felly mae'r dydwyrydd swyddog a Ron Jones yn dod ymlaen yn ei lle. Ymlaen tuag at John Owen I Iwan Lewis. Owen di mynd o'i flaen. Trin disgwyl am groesiad. Anderson! Arbediad o didog gan Tibbett. Dim byd I reid heno. Mae'r alwad yn dod ar blaenau draed. Simpson yn clirio fyny'r cae tuag at yr eilydd. Mas Hughes I roi Ericsson dan bwysa. Camgymeriad gan yr eilydd. Mae Webb di gadael y bel am y dwy amgylch a mae'r eilydd sy'n ymwneud ymlaen ar y cae. Tom Mas Hughes yn rhwydo I gol gyntaf yn uwch gyngrair Cymru. Camgymeriad erchyll gan eilydd Aberystwyth. Flint chodi fyny tuag at y cwmil y cwrt chwech ar berniad wedi mewn a mae'n gefn y rhwyd. Caernarfon yn gofyn am drosedd, ond dwi'n meddwl bod Sam Litchfield wedi rhwydo gol gyntaf o'r tymor. Dyn ni wedi ennill y gêm, dyna'r peth bwysig. Un o'r ddau pethau rhaid ni gweithio ar, a ni ddim cymryd y cyfleon. Hwna dy'r mwyaf dyn ni wedi creu. A dylai wedi bod lot mwy cyfforddus, ond oedd y canlyniad yn iawn, a 3 phwynt arall catra. There's still belief in there, still desire. I'm still, let's face it, I want top 6. I'm not going to sit here and say we're going to survive, no chance. We've got enough in there, although being a small squad. We've got enough in there to go again next week, and I think the boys are in a good frame of mind, although tonight's result didn't go away. And how do you see, since you moved from Liverpool on loan, how do you see, the standard of the league? Yeah, it's a good standard. Yeah, it's a lot more physical. It's a bit different than academy football, but yeah, it's what I came here for, to try and play more games in senior football.